SOC rieši prevenciu, detekciu a reakciu na incidenty. Binary Confidence prevádzkujeme SOC ako jedný z prvých na Slovensku už od roku 2014. Denne monitorujeme kybernetické prostredie spoločnosti z oblasti priemyslu, finančného sektoru, energetiky a kritickej infraštruktúry. Vysoká kvalita je našou najvyššou prioritou, ktorú našim zákazníkom poskytujeme najmä vďaka používaniu najvyspelejších technológií, dobre vyladených procesov a expertného týmu analytikov. Struktura nášho SOCu se velmi zjednodušeně skládá z certifikovaných analytiků L1 a L2 úrovně. A dále máme experty, kteří se specializují na forenzné analýzy a tým bezpečnostních inženýrů, který spravuje, konfiguruje a ladí nástroje, se kterými analytici pracují. Významnou roli při zpracování událostí a reakci na případné hrozby hrají technologie. Nejvíce nám při práci pomáhá SOAR, který za nás dělá většinou manuální práce a díky tomu jsou analytici schopni daleko rychleji reagovat na bezpečnostné incidenty. Kvalita SOCu není definovaná jenom technologiemi, ale zejména lidmi, kteří ji ovládají. SOC vám pomôže získať neustály dohľad nad implementovanými bezpečnostnými riešeniami v vašej spoločnosti a vďaka tejto visibilite minimalizovať dopad bezpečnostného incidentu. Absencia visibility môže predstavovať reálnu hrozbu pre existenciu vašej spoločnosti. SOC ako služba tieto rizika pokrýva a dokáže s nimi efektívne pracovať pre vašu ochranu.